Zaka 1000 zapitazo mzinda wina ku Greece unapita ku nkhondo dera lina lake pogwirisira ntchito shipi imeneyi. Anapambana nkhondo ndipo atabwerako anayika shipi imeneyi mu museum ngati chikumbutso chawo chakupambana kwawo. Pakutha kwa zaka kamba kakukhalisa kwa shipi ija matabwe anayamba kufumbwa ndipo ankati thabwa likaonongeka amalichosa ndi kuyikapo thabwa latsopano. Pisi imodzi ikafumbwa amachosa pisi imeneyo ndi kuyikamo pisi ina yatsopano. Ndipo pakutha kwa nthawi mzindano unatutumuka kuti mapatsi onse a shipi anapezeka kuti asinthidwa ndipo mapatsi alipo ndi atsopano. Apapa panabuka mitsutso kwambiri pakati pa anthu mu mzindawo. Ena amati shipi yomwe inapita ku nkhondo ija ndi yomweyi ngakhale yonse inasinthidwa, pomwe ena ankati shipi ya original yomwe inapita ku nkhondo ija it's gone, yomwe yatsalayi ndi ya copyright yobena chabe. Kaya inu anzanga mukuonera mukuganizapo chani za shipi imeneyi? Kodi ndi ijayo inapita ku nkhondo kapena iyi ndi yobenera? Anzanga mukuonera, nkhani yanga yeniyeni mu video iyi si ya shipi yomwe inapita ku nkhondo ayi, koma ndiyokhuza ma values. Ineyo ndikunena kuti shipi yomwe inapita ku nkhondo ija ndi yomweyi kamba kachifukwa chomwe shipi imeneyi ikuyimirira. Kaya matabwa onse anasinthika motani, koma ndithu shipi yeniyeni ndi imeneyi kamba kacholinga chomwe anayisungira shipi ija. Tiyeni titenge example pa kampani itha kukhala ndi anthu okwanira 20 ogwira ntchito, ndipo zaka zikamatha zinthu zitatu zimayenera kuchitika pa kampanipo. Number 1, anthu ena amachotsedwa ntchito. Number 2, anthu ena amasiya ntchito kumene. Number 3, anthu ena amalandira pension ndi kusiya ntchito. Ndipo anthu ena atsopano amafikabe pa kampanipo ngati inali ya Ilovo yopanga shuga ndi kukhalabe dzina lomwelo Ilovo shuga nkumapangika malo omwewo, zochita zomwezo kamba kama values omwe kampaniyo ili nawo. Iyi imakhala ndi same company ngati yakaleja, koma ndi anthu ena atsopano, same ship, maonekedwe ofanana, dzinanso lofanana. Ndipo olo onse atachokapo pa kampanipo, koma kampani izakhalabe kampani yomweyo kamba kazolinga zake za kampaniyo. Angakhale anzanu onse ocheza nawo atakuchokerani, koma iniyobe ndi inuyo simungasinthe chifukwa choti akuchokerani. Olo akazi anu kapena amuna anu atati sakukufunani, dziwani inuyo ndi inuyo simungasinthe kamba kuti iwo akuchokerani mmoyo mwanu. Ngati unali Agnes umakhalabe Agnes, susintha kamba kachomwe iweyo uli. Munthu samayenerera kumangoyenda ngati mbendera komwe mphepo ingapite, iyenso nkupendamira komweko. Sukuyenera kusintha mmene ulili chifukwa cha anthu ocheza nawo kapena oyandikana nawo. Pena paliponse tili timayenera kukhala ndi ma values omwe sitingawasinthe olo pangavute bwanji. Ine ndikulankhulani ndili ndi ma values okwana 5 omwe ndili nawo pa izizi ndimakupatsiranizi. Number 1, pangavute bwanji tsiku ndi tsiku ndayenera kukupatsirani nkhani kuti musangalale chifukwa mukasangalasa ena ndi momwe nanunso muli chisangalalo chanu. Number 2, wina anga ndifowoketse motani sindikuyenera kukhumudwa ndi kubwerera mbuyo chifukwa mukundifowokesamo ndimo muli chisonyezo choti ndikuchita bwino. Number 3, ndisasogoze ndalama pa zomwe ndimapangazi chifukwa chiyembekezero changa chikakhazikika mu ndalama kutsogoloko, ndikadzaona kuti ndalama sikufika ndizafowoka ndikusiya kukupatsirani nkhanizi. Number 4, anthu akamandichemerera sindikuyenera kumveserera kamba kuti kunditamandira kumene kuku kuzandipangisa kuzitukumula ndi kuzimva ngati ndafikapo pa mapeto. Ndipo value yanga ya number 5 chomwe chili chomaliza, sindikumangoyenera kutenga upangiri wa wina aliyense chifukwa dziko lino linadzaza ndi makochi pa chinthu chomwe anzawo achiyamba kale. Amenewo ndi ena mwa ma values anga pa izizi ndi mapangazi. Ndiye komwe muliko ngati mulibe ma values, yambani kuyika ma values mu moyo wanu, ndi ma values amenewo palibe chitazakugwedezeni pa moyo wanuwo. Olo wachikondi wanu atakuthawirani tidzakhalabe tikudyerera ndi mbali ina ya moyo wathu. Mu nkhani ya shipi imene ijayo mutengemo phunziro loti olo aida palibepo, inu nkuzakhalabe inuyo kamba kama values omwe mwakhazikisa. Shipi imeneyi thabwa lililonse linkasinthidwa linali chilimbikiso chokhazikisa shipi imeneyi kuti chikhale chikumbutso chakupambana kwawo. Ndine Dream Studios, osayiwala kupanga like komanso kuyika maganizo anu mu comment box. Timve ma values anu omwe muli nawo kwinaku, osayiwala kupanga share nkhani.